Te hello, somajje lok, kenjan ago? Te mui do ene bohut gom agong, thik agong. Te tumi iyot degor obol, mui hi karone iyot boi agong. Actually, icchonge olode mui video upload di. Te ama gorot ekkana net no soleni. Te senella iyot ekkan net o pai. Te video upload de jadi jadi upload on. Senella mui iyot enei dongi di ai. Je Hindi vlog ekko banang mui. Sibe do first, bego first, my first vlog siyot pojiyong. Mo siyo nangan Subhasri Vlogger. Te iyot se paror obo. Iyot olode toyon de je dedai boronga aro tokta. Iyani toyon de olode tara ghor ekkan aradon indi. Se paror obo goran. Te iyot udinei mui arame gurinei iyot video tidio upload dong. Te pani habaran puro gorom. Ekku mui hinikke nei gammo gari. Te emba rodo parong. Ibe olode jede pobo, bego sigon nuo au. Te tumi aro se paror, iyot te umile je de boi elo, iyot jereye, jere jara ekko aro te darbo parer. Puro goromot, puro gammi. Te video bo yo upload tapload o hole do, te ekko ghor mukke jembi ai. Te songe bajar bo parer. Puro joler game. Te aro icchung toma idu ikkunu bhat tat heya. Te iyot se paror obor mui bhat tat heya indi arame mane segaro ugure bindas guri boi agong. Te iyot amar je gurorebo gorome puro nuarer aro otte utte or. Te iyot te ekkan tulette ugir, jiyen na puri thei pare para, aram guri thei pare para. Gat do puri poreye. Te aro dibe na tinno puri parapang gat. Te undi ekko hudo ekko lagedi. Te rodtan do tumi se paror obor. Rodtan nange rod. Indi so. Te aro ekkan degang mui tomare. Hakkon video bot lagi thago. Indi te banedatte aro suguri gulo seje dedon, boiling guri dedon suguronore. Dibakke suguro gulo, sugurore dibakke boiling guri dedon. Suguro sound se pariba. Iyot so suguro gulo ha ecchonde wa. Amoradon di puro suguro gulo ani. Te suguro farm-o aro ekko next video bot te mui tomare degem gome dale. Farm-o iyot mane hi ekka ekko degilung sugor sogonore aro sugurun mui degem boi aro ajotte video bo. Te aro indi ek palla se pariba. Te ugiran do bana aro. Tinno hudo bottomane huppi, aro ekko hubibar age. Tumi aro se paror, iyot do ready guri poreye, bane poreye, ekko saba guribo de ai, iyot arameri puriyo thei paribo, aro sundor motte boiyo thei paribo. Iyot se paror obol, ugiran, ugir holonge ai. Te ugiran so, ekke saba guri aro so boiyo thei paribo, aro puri theyo paribo. Hakkana baneye. Uban olode ama sigon hakkadai goran. Iyan olode hakki boi age. aje no porai obo. Te Joga sir. Te somajje lok, mui do uttongi, je group-e bo ekkan ugir baneye siyot. Iyot se paror. Te mon to aram gurinei baneyegi, baney poregi. Te iyot puri theyo paribo, aro tumi aro se pariba indi. Puro boyer bar. Indi so. Umulle do hidikke elo mechanic hikke dege so ben. Iye so. Joro ebare ret sombagot. Ya belle mada do ebo. Indi. Indi so, puro boyer bar. Somajje lok, puro do ekka ekka joraner, hintu edikke rodo dibo bile, joro dibo, siyan hon, sekkere dile bile hi oi? Bandora bile dhan soan honde ai, te oi na no hijeni, hintu do amanne dhan soade. Dhan soade no dega no jai. Te honde ai bile bandore bile dhan soa rod dibo aro joro dibo. Siyot bile bandore dhan soa honde, hintu do dega no jai ni. Aa jai honni, jano bandora ono het hitte no goron, dat boi no goron, siyan do bicche jai no jai ni, hon hi guribo. Te ekkan mane ekka hawat obode yau. Te indi sob pani haboran olle jar hene lai. Ei guro bebo, te baner tunduru juri nei. Ei so. Te video bo bana etto banai. Te joro aner hosto yo lage. Te muiyo indi ekka bol didung mane nuju. Te aro lak pebong ejette video bot. Te bekkune sugi thiyo, gom thiyo. Te etto manotte mui thum gurim. Te bekkunore bye bye.